Science and Religion Manipur gisinin na igbi pa mipung kuting baki panda kubak sang taralo na kurumjari hujiki matam si kanggi matang osilapani na ekhoi Manipur da su kang singbasi mayam ubire adugo Urisagi urida yam chauna pangthong na singgari kang si kamai singbano aduga kang si kanagi kan balagi seba da tawibano haibado asidi mayam ni mafamda wari batang thamjage Jagannath haiban lai si mayam tabirabani Jagannath si mamit taraw na panda musimuba aduga makut si kusa yaudaba khongsa yaudaba aduga makan gi lai ni adubu haiba murti sina haiba saktam asina tangni bisi atai kaisinate lai habisidi kusa yaudasu mana tawge habatu loina ngami khongsa yaudasu mana yawning pamna chatpa ngami awade pirak palauba mana nungsidaba hattaba thawak tawba singbu losinba hatokpada ai kusa yaudasu loina ngami habatu tangni bani aduga mumagi mambitaw pali basina mutawri bana mipung khudimangna tawiba mayam asi mana loida uba khangba ngami habatu tangni bani Jagannath ki maramda wari si sumaina lei matam amada Orissagi abandi puram kauba mafamda Indradumna kauba ningthau ama palangi maksi Vishnubu yamna ningjaba Vishnugi asengba sibokni aduna Vishnu su maksi khangbadagi nongmadi magi mafam sida lamkoiba nupa ama lai aduga hairare he ningthau Indradumna Niladri kauba singamada kanagumba miyoi amana Nilamathok kauba lai ama lali haibani ramadok se kusu sangwanaga masaksi adugi matik nungsiba he yengbuda tayingba pungning wakal singsi ora ingna chikna leitana leiba ngamba aduba lai ni haiba lai se nangna ngamagadi thiriga puja tawjaugne na hairne Makata kuda ningthau Indradumna magi manai asanba Brahman Vidyapati kauba malemi Vidyapati da sinare punamak Vidyapati na Niladri kauba singkhong asida Nilamadok kauba lai si thiba lai adumana pau si mathang kuda hangnabada Visobasu kauba okloiba khunggang amagi lusingba ningthau gumba ama lemi magi mayumda thungi aduga matam khara thigatnaba Nilamadok pu thinaba chingadu kakalaga thinaba haiduna mana ai mayumda thungaga leire matam khara leire matungda Visobasu ki masanupi masak yamna fajabi Lalita kauba lemi Lalita mana luhongdana laure matam khara magi yumsida leinaisida mana atokpa thawdo ama thingnei Visobasu haiba nupasina numijungba matungda hek mangkada numida wairam si mayumda halakpada Jasandan manam namba Kasturi manam namba heilei aduga atokpa manam nuksiba mayam manam adu ana thingnabadagi hangi adu Visobasu na sungtak takte kaina thangda magi nupi Lalita da hangbada Lalita na sumna hai masi pabung nami atokpa kanamta haibiyada poramani haiduna leire adubu nangdi aigi ipuroibadina haidoage ai pabung sumai tawda baro matungda hekchalisi Niladri kauba singse sigi patonda surung ama lei adaida Nilamadok kauba lai ama mana hek lalibani haiba lai si puja tawbagi manamni mana chiriba manam se ana haibadagi Nilamadok si yamna uling mana khawangna khangma ngamdadana Vidyapatina Visobasu da yam kana haijai amuktadi uhanbiyu haidana adubu Visobasu na sungayade kona hanjana haijaman badagi konangdadi Visobasu na Vidyapati haiba bamon masasi mamai mabisi kumjalaga singthak aduda puraba thawak tawame adubu Vidyapati si yamna hisingba bamon oibanina magi phurikhawda hangamaru khara hapaga tuminna mana chalibi lambidu khara khitharaga jingdo du yawrami jingdo du he yawbaga magi mamit adu hangdoganda
Vishwabhasuna lai du uhalami aduga uhalama matungda lai de kananaba hei lei mayama thiba chatkiri ngai matang Nilama dopsina masasi thorakanda sayang oina thorakanda Vidyapati dahai Vidyapati nang aising asidi urabadina nangi ningthau indadumna da tamluro ai magi mafamda seba tawhaningi mafam amada ma aigi mandi saro aduga mafamda ai leirage haiduna ma tamuro hayaga tumina leikirami amaromda Vishwabhasuna mana puja tawna hai lei meyam adu purakanda heganda laida katpa loirapasida Lai sina masasi sayang oina thoktuna Nilama dopsina haire Vishwabhasu nangida aina isi kuire nangna pijaba pithakpa kalliba urawana uriwari hai lei meyamsi ai oe pele ana makhata abadi ningthau indadumnada aibu seba tawhani hairaga masin mangkirami wafam dia tabaganda Vishwabhasuna maki mamangapa Vidyapati na mangonda minamme haidana saudana Rindu poga phajindana thalome rindu poga phajindana thambasi masanupi Lalita sina yam kanna haimandana thado kanda masi meyumda hankre adu punamadu ningthau indadumna da tamure ningthau indadumna na magi manai masan mayam ama pura kanda niladi chingthaksida Nilama dopsi thiba lai adu Nilama dopsi thingadre ubu phangdre aduna mana ningba kaidana Punamaksi Vishwabhasuna sillaga lolibani haidana Vishwabhasuna phajillaga mukul pulaga mayumda thame adubu taja aduda atiyadagi kholao amana sum haime he ningthau indadumna Vishwabhasudi mara leijaba minati punamak aina singgiba ngaktani nangna aibu unagi nangna aibu latki haiba taragadi nang hallo nangi Samudra Khongbanda baki mahon kauba samudra Khongbanda da ai matu boina tawtharaga lake ahamduda nangna ibu lokhallo aduga muti saranda ibu lalu ko na haime wasi tabadagi manai masan meyam sangdana bagi mohon gi samudra Khongbanda sida lakpakanda matu ama ure matu si chingnadana asibu matu lana tagana si hari gi matu la idu khangnana ba muni yengkanda matu sida Sangkasa Gada Padwa Haibasi Lord Ye Ubudagi Masi Soidre Haidana Manai Masamia Sangada Ubuto Sinkalaga Pogamato Adugati Lumbre Sinkapaya Gide Sinkapay Namdavagi Kaidamagi Kamaito Skin Kanega my Mamang Davo Shosina Nilama Doxina Lang Haime I say that I know the Sinkapanga boy I see Sinkaki Habitagadi Sanagi Dola for Katabani Aduga aibu sikhapada yawadoiba mise khwaji maroibadi okloigiba nupa Vishwabhasu haibido kauru mana aibu sikhahangadabani hai aduna okloiba Vishwabhasu kaure aduga sai sanagi do laidusu purukanda matup simanin kai kauge haibida daru brahmanana khangne daru brahmanana sikhalakanda sanagi do laidu hapaga pore aibu yaure aduga Manai masan meyam thadana usuba haiba mi meyam nekdana kaudana dudagi si harigi muti si sana hodarpada moi magi khulai singdo paji thenguna singba singdo korai singdo lelu baka da loina maya ta ba amata khulai sangda yam kan manung de hen kan graba yot te hen kan graba anu upai leite dana lai ngai sida kai kam tok sigi da khangai ta nai ngai ta ja sida haloi banu pa ma la ne Mahaksin hai he indadumna ningthau ayhakki maming Ananta Maharana haina kawi aisi usubada lebaksida maming yam chatpa mini nangna khangdabanani aina nangi apamba muti do saba soirangamgani ai sabirage ana haibidi yanare yanaka mana mu konangda kaaba piyo ka manungduda aina muti ji haga sagani masi loina complete oibada numit Kunmathani hapta ahum changani adu marta kana gumamtana disturb tawba yaroi chaba thakpa ai kaimta changoi hairaga daru brahmanji pusan gre thonglonjang gre
ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯔꯅꯤꯅ ꯄꯥꯏꯖꯦꯅ ꯊꯤꯡꯒꯨꯅ ꯍꯛ ꯍꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯦ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯍꯟꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯁꯨꯕ ꯑꯍꯟꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯎꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯈꯣꯡꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗ꯭ꯌꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯒꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯀꯔꯃ ꯐꯣꯜ ꯑꯩꯁꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯎꯠꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯒꯦꯅ ꯐꯔꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯨꯁꯃꯔꯥ ꯁꯥꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯤꯂꯃꯥꯙꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗ꯭ꯌꯨꯝꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯕꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯕꯂꯚꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗꯨꯗ ꯊꯝꯍꯜꯂꯦ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ खर लेगे मंदिर से साब से खर लेगा सागसु मंदिर से साबा लोरपदा माना भगवान ब्रह्मा दा चलगादा सिंदोपिनबा पूजा तौबिनबा हाजिरुबदा मतम कुइना चंगना गाइना मतुंग लाखी अदुगा ब्रह्माना मफमदु सिंदोक चाफोकादा माना सिमाय हायमे मंदिर से साबदि लोरे अदुबु मनुदा खिंदरेबा सक्तम ꯁꯤ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯡꯉꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯇꯧꯖꯀꯔꯃ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯣꯜ ꯄꯥꯞꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯀꯤ ꯃꯣꯍꯟꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯏꯕ ꯎ ꯃꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯆꯤꯡꯏ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯏ ꯀꯥꯏꯕꯧ ꯆꯤꯡꯒꯦꯗ किलोमीटर अहुमुकी अराप मफम अमदा गुंडीचा कौबा मंदिर अमा ले मसिदा हप्ता अमा लेगदोरिबनी चतोक चसिंगा कईगा पुलमना नुमी मापनि चंगी गुंडीचा हाइसि कनानो हाइबदा श्री हरि विष्णुदा खंजबा मागी सगी क्षेत्रगी मंदिर से साना होनबदा मागी लेजरिबा सना लुपा लन तुम पुनमक अमंत खाक्तन चिथदन पोरगांदा सानगिबा अदुगुबा नुपीनी हरिबदा निंजबा अईदमंत मसा कथोकपा चिंगदबा अदु माक्सि इंद्रदुम्नगी नुपीसु ओय अदुना श्री कृष्णन माक्सि हेक पोगमिनबा अना बंदोम चानी हैना खल्लगा अपागा पोगमिनबा बंदोम चानी हैना खल्लगा मागी मफमसिदा कांगसि चिंगगा योगा चलगा हप्ता अमा लई अदु हप्ता अमा लई मतुंगदा अमु हलकपसिना कांगलेन हैरगा खंगई असिनी कांगी चिंगबगी वारीसे अदुगा मखा ताबदा मयामदे थमजनिंगबदी नसाई दारू ब्राह्मण हाइबदो मसे अतोप ममिंग अमना ब्रह्म प्रधा हाइरसु खंगदरे मसी करिनो हाइबदा महाभारत लाल लरकादे श्री कृष्ण की थवाइसी थागेना खलकपा मतमसिदा जादो बंश पुनम मांग ताक्तना खनदना अमगा बंग हातोंगा बलुयर कांदे मासु आई सरगदा हनगरगेना खलकपसिदा निमपांबी मखोंग पोताई जरा कौबा सदान वबना मागी तेन अमना कापगा कृष्णगी खोंबीदा पालगा मासी सिरे सिरकांदा अर्जुन कौकांदा
Sifathiꯉꯩꯗ Arjunꯕꯨ ꯀꯧꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯗ꯭ꯋꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯖꯨꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯨꯔꯨꯈꯦꯇ꯭ꯔꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯖꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯍꯧꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯩ ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯖꯔꯥꯁꯤꯅ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯑꯔꯕꯦꯟ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯗ꯭ꯋꯥꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎ ꯃꯇꯨꯞꯁꯦ ꯑꯔꯕꯦꯟ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯦ ꯑꯣꯐ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜ ꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯔꯤꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯃꯀꯤꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯝꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯝꯒꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯄꯨꯔꯤꯗ ꯁꯤ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯐꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯔ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊ ꯇꯦꯝꯄꯜꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯥꯟꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯤ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯆꯀ꯭ꯔ ꯁꯨꯗꯔꯁꯟ ꯆꯀ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯁꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯃꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯅꯣ ꯐ꯭ꯂꯥꯏ ꯖꯣꯟ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯦꯔꯣꯄ꯭ꯂꯦꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯁꯥꯏ ꯕꯦ ꯑꯣꯐ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜꯅꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯁꯤ ꯏꯄꯣꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤ 12 ꯂꯩ ꯍꯥꯏ 12ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯔꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯄꯥꯞꯇꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯁꯪꯁꯤ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤ 500-500ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏ 500-500ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯐꯨ 8 ꯂꯣꯟꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯐꯨ 8ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯊꯪꯊꯕ 9ꯁꯨꯕ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯃꯊꯪꯗ 3ꯁꯨꯕ 5ꯁꯨꯕ 4ꯁꯨꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯨꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯤ 1,500 ꯊꯣꯡꯉꯁꯨ 1,000 ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯠꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯋꯦꯁꯇꯦꯖ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯟꯗꯤꯔꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯇꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤꯃꯇꯤ ꯏꯟꯗꯤꯔꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯇꯃꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯍꯟꯈꯤꯗꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯌꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯁꯦ ꯎꯔꯤꯁꯥꯗ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤ ꯆꯍꯤ 23 ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯔꯠꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯦꯜ ꯋꯦꯚ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯅ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯕꯗꯤ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗ ꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯍꯤ 23 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ
ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕꯗꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯗꯦ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯩ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯍꯟꯒꯅꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯆꯨꯞꯅ ꯑꯗꯨꯒ CRPFꯅ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯞ ꯎꯞꯀꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯣ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯄꯦꯁꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯍꯦꯠ ꯄꯨꯔꯤꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯍꯥꯔꯠꯁꯦ ꯃꯥ ꯒ꯭ꯂꯣꯞꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯊꯦꯕꯅ ꯐꯤꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯐꯤꯡ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯦꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯔꯦꯟꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯔꯠꯇꯨ ꯎꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯄꯨꯔꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯒꯟꯅꯥꯊꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯑꯦꯟ ꯔꯤꯂꯤꯖꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯒꯅ ꯀꯃꯦꯟꯠꯀ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯕ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ